Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Вахт санал акъвазнавач, са куьнизни килиг тийиз ада виликди еримишзава. Идахъ галаз санал обществода цӀийивилер, дегишвилерни кьиле физва. Райондин уьмуьрни гьакӀ я. Районда кьиле физвай вакъиайрикай, карханайрай тухузвай кӀвалахрикай агьалияр хабардар авунин карда райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, алатай жуьмя юкъуз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кӀуьд кас райондин агьалияр кьабулна, дерди-баладихъ яб акална ва абуруз талукь жавабар гана. Мадни Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов 3 лагьай февралдиз КӀварчагърин хуьруьз фена, ада райадминистрациядин жавабдар са жерге работникарни галаз жемятдин сходда иштиракна. Агьалийри хъвадай яд бес тахьунин, куьчеяр къайдадиз гъунин ва маса месэлаяр къарагъарна. Райондин кьили и месэлайрин патахъай вичин фикирар лагьана, жемятдиз меслятар къалурна, теклифар гъана. Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов и юкъуз КӀварчагъа лезги халкьдин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиеван пулунин такьатралди спортдин комплекс эцигзавай чкадални фена. Сайтда алатай гьафтеда райондин администрациядин заседанийрин залда чилеринни эменидин хилера къенин йикъан важиблу месэлаяр ва райондин хуьрерин поселенийрин территорийрал шейэр, къуллугъар кардик кутун месэлайрай семинар-совещанияр кьиле фейидакай, ЦӀийи Макьарин хуьруьн поселенида дигидай цин къаналар михьи авунив эгечӀнавайдакай, дидед чӀалан югъ лишандик кваз тухузвай республиканский конкурсдин муниципальный пай кьиле фейидакай, районда 5-11 классра лезги халкьдин игитвилин Шарвили эпосдай тамашаяр къалурунин конкурс давам жезвайдакайни хабар гузва. 1931 лагьай йисалай райондин печатдин органриз акъатзавай Куьредин хабарар газетдин ругуд лагьай нумра муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кабинетда кьиле тухвай СтӀал Сулейманан кӀвал-музей арадал хкунин жигьетдай тешкилнавай оргкомитетдин нубатдин заседанидикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Мукьвара Сулейман-Стальский райондин центральный больницада кьиле фейи медработникрин совещанидал ЦРБ-ди 2016 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин нетижаяр кьуна ва алукьнавай йисуз тухудай кӀвалахдин план тестикьарна. Идакайни газетдин сад лагьай чина ганвай макъалада хабар гузва. Малум тирвал, камалэгьлийрин, арифдаррин макан тир Сулейман-Стальский районда лезги чӀал хуьниз, вилик тухуниз ва девлетлу авуниз еке фикир гузва. ЧӀалахъ галаз алакъалу яз кхьенвай макъалаяр Куьредин хабарар газетдани гзаф жезва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Къекъуьндикай поворот тежедайвал кьил алаз ганвай макъала итижлуди, тайин делилар ва мисалар гъанвайди хьанва. Макъалада са бязи ксари лезги чӀал хирде ийизвайдакай, лезги гафар аваз-аваз абурун чкадал урус гафар ишлемишзавайдакай ихтилат физва. И макъала гуналди газетда Лезги чӀал: дуьз рахан, дуьз кхьин цӀийи рубрика ачухнава. Дагъвийри хъабрикай яз лезгийрихъни виликан девиррилай инихъ кьабулнавай хъсан адетар ава. Абур несилрилай несилралал физва, гележегдин несилри бубайрин хъсан баркаллу адетар хуьзва, абурал амалзава. Ихьтинбурукай сад дагъвийри мугьман кьабулун я. Мукьвал йикъара Куьредин хабарар газетдин редакцияда Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин кьвед лагьай классдин аялар мугьманвиле хьана. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, багьа мугьманар журналистри гьуьрметдивди кьабулна, школьникри абуруз СтӀал Сулейманан, гьакӀни абуру Куьредин хабарар газетдиз ва лезги чӀал хуьруьз бахшна кхьенвай шиирар кӀелна. Эхиримжи вахтара районда неинки хъсан адетар, гьакӀни милли кьуьлер, сенеткарвилер арадал хкунизни кьетӀен фикир гузва. Лезгинка чи ивидик ква кьил алаз ганвай макъалада якъин жезвайвал, Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школада хореографиядин группа тешкилна кьве йис я. Тежрибалу педагог Низамудин Рамазанова регьбервал гузвай группади районда тухузвай шадвилин вири мярекатра иштиракзава, конкурсра ва килигунра кӀвенкӀвечи чкаяр кьазва. Куьредин хабарар газетда кхьизвайвал, мукьвара 2001 лагьай йисара дидедиз хьайи жаванрин арада женгинин самбодай Санкт-Петербург шегьердин кӀвенкӀвечивал патал акъажунар кьиле фена. Ана вичин ери-бине Кур хуьрелай тир Марат Набиева 74 килограммдин заланвиляй сад лагьай чка кьуна. Журналист Гьажи Ильясова лезги чӀалан кьетӀенвилерикай, хуьруьн мухбир Марсел Бабаева Эминхуьруьн юкьван школада экологиядин йисаз талукьарна тухвай мярекатдикай, гьакӀни спортдин хабарар райондин сайтдай рубрикайрик кваз ганвай материалри, хуьрерин поселенийрин гьахъ-гьисабри, бажарагълу шаир Сажидин Саидгьасанован литературадин эсеррини газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» вад лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипов Кьиблепатан военный округдин умуми кьушунрин 58 лагьай армиядин командующий генерал-майор Евгений Никифоровахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру военный часть чи регионда хьуниз ва дагъларин уьлкведин жегьилри Россиядин армиядин жергейра къуллугъ авун патал эвер гун тешкилуниз талукь месэлаяр веревирдна. Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован иштираквал аваз Махачкъалада «Чи участковый» лишандик кваз республикадин форумни кьиле фена. Мярекатдин эхирдай республикадин кьили полициядин таваккаллу хьайи къуллугъчийриз гьуьрметдин грамотаяр, чухсагъулдин чарар, Рамазан Абдулатипован патай тӀвар кхьенвай сятер гана. Газетда мадни хабар гузвайвал, Махачкъалада политехнический колледждин вилик вичин къуллугъдин буржи тамамардайла, игитвилелди телеф хьайи Россиядин ФСБ-дин къуллугъчи капитан Артур Бабаеван тӀвар эбеди авуниз мемориальный кьул ачухариз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Анал рахайбуру Миграгърин хуьре дидедиз хьайи кьегьал лезги хва хцин дирибашвиликай рахунар авуна, игит хва рикӀел хкана. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Дагъустан Республикадин печатдин ва информациядин министерстводин коллегиядин заседание кьиле фейидакай, Дербент райондин Мамедкъала посёлокда «Чи партия Дагъустан» общественный гьерекатдин векилар райондин активдихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, 31 лагьай январдиз республикадин мерkezда «Дагъустандин заргарин гимишдин гъалар» тӀвар алай выставка ачух хьанвайдакай, мукьвара «Мавел» чапханада машгьур алим ва писатель Гьаким Къурбанан «Гьарамхана» повесть кьилдин ктаб яз акъатнавайдакайни хабар гузва. Гъилевай йис чи Уьруьгьдин зурба амадагаррикай сад тир Мегьамед Гьажиев дидедиз хьайидалай инихъ 120 йис тамам жезвайди я. Идахъ галаз алакъалу яз газетда зурба алимдикай материалар гуз башламишнава. Чун рахазвай нумрада «Квак тийидай ирс» ва «Икрамзава невейри» кьилер алаз ганвай макъалайра къейд ийизвайвал, чун патал урус ва лезги чӀаларин гафарган тур Мегьамед Гьажиева чи милли руьгьдин ярж ва арш гьихьтинди ятӀа хъсандиз лишанламишзава. Тарихда ам чӀалан алим, лезгийрикай сад лагьайди яз илимрин кандидатвилин ва докторвилин дережаяр къведи яз гьатнава, амма адан бажарагъ гзаф терефринди тир, кхьизва газетда. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, гьар са югъ мярекатривни лишанлу вакъиайрив ацӀанвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу яз кхьенвай материалриз «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада еке чка ганва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Агъа СтӀалрин Къазмайрал кардик квай «Чубарук» аялрин бахчадикай, райцентрадал шегьре рекьер ва куьчеяр къайдадиз гъизвайдикай, Герейханован хуьряй тир ДССР-дин Верховный Советдин депутат хьайи Муминат Гьасановадикай, райондин жегьил спортсменрин агалкьуникай суьгьбетзавай гегьенш макъалаяр ганва. Газетдин 12 лагьай чир спортдин месэлайрикай ва чи республикадин спортсменри вири Россиядин ва республиканский турнирра къазанмишзавай агалкьунрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, мукьвара Красноярск шегьерда азаддихъ къуршахар кьунай Иван Ярыгинан тӀварунихъ галай международный турнир кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, ана Дагъустандин пагьливанри къизилдин вад, гимишдин ва буьруьнждин ругуд медал къазанмишна. Гъалибчийрин арада вичин ери-бине Цаналарин хуьряй тир Даурен Куругълиевни ава. Газетдин и нумрада журналист Марина Къазиевади Мегьарамдхуьряй тир Улубеговрин хизандин ансамблдикай, хуьруьн мухбир Куругъли Ферзалиева Самур вацӀун месэлайрикай, журналист Нариман Къарибова къадим Дербент шегьердин тарихдин имаратрикай, Рагьидин Эминова Ахцегьрин музыкальный школадин кӀвалахдикай кхьенвай макъалаяр, Куругъли Къалажухвидин литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Багъри газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада, гьакӀни къецепатан уьлквейра кьиле физвай вакъиайрикай, цӀийивилерикай, женгинин гьерекатрикай, ажайиб крарикайни хабардар ийизва. Кьилди къачуртӀа, газетда Мюнхенда 106 йисан яшда аваз Германиядин халкьдин просвещениедин ва пропагандадин министр Геббельсан секретарь кьейидакай, США-дин президент Дональд Трампахъ галаз телефондай рахайдалай гуьгъуьниз Саудовский Аравиядин пачагь Салмана Сирияда ва Йеменда катайбур патал хатасузвилин зонаяр тешкилунин тереф хвейидакай, Донецкдин Халкьдин Республикада женгинин гьерекатар давам жезвайдакайни хабар гузва. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар ва гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.